pertandingan pada malam hari ini, Bung Iskal Tutupoho, Bantul asisten wasit 1, Yasri Tuanaya. Asisten wasit 2, Sulihin Mahajan. Asik. Dia main bagus. Yang sebelah sini, lihat dia. Sebelah sini. Dia sama kasi lari, nanti jaga dia sprint lari. Sama kasi. Mama tuh. Mama tuh. Dia lupa lapis galang. Aster Football Club. Lima. Aqua Boy Manager. Ini, ini. Masih penting nomor 11, ah. Tapi di Aceh. Mana 74? Ada 74. Dia 74 yang ada kartu kuning, deh. Ya, sorry. Kalau ini, ini berapa? Orang, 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 orang. Acul. Acul, acul, acul. Awas. Dua, coy. Jalan. Tuh, wajib abang. Merah tiga. Jalan. Jalan, jalan, jalan. Awas, jangan tarik, jangan tarik. Adi kuat. Jalan, jalan. Jalan, jalan. Ya, ya. Sudah, nanti pulang deng beta sudah. Ya? Nanti pulang deng beta pung sudah. Yo, pulang deng beta pung. Sudah, makan anjing. Deh, nanti pertandingan selanjutnya se main. Beta tidor. Biar kata atur deh, parkir rumah le, jang kaluar, jang kaluar. Anjing. Mati, mati, 2-3 si gol. Iya Allah. Los, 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 los kontrol. Sei, sei, barani tu, maso. Bagus, bagus, lincah. Ready, ready, ready. Habis jua, habis. Tadi kalau dia turun. Positif. Satu lagi, satu lagi. Out. Gampang, gampang. Bisa, bisa. Ini kayaknya nonton aja. Ayo, ayo, jang pressing, ayo. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo. Ayo. Coba deh, coba. Ayo. Orang, orang, orang. Wasit, pergantian pemain dari Zalfatra, masuk Vito, keluar Ade. Ah, bagitu, bagitu. Ayo, ayo, jang pressing, ayo. Ayo, anak-anak. Ayo, Betara, ayo. Ayo, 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 ayo. Ayo, Betara. Balik, balik, balik. Ayo, ayo, Betara, ayo. Iya, iya. Jalan, jalan. Wih. Jalan. Beda bola. Ah, dia sambra. Ya, ada, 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 ada. Ade, bola, ade. Ade, bola, ade. Lu mau berubah nih. Jalan, jalan. Gak ada babunyi. Partai hari ini seng seru, e. Bola ni.